Buenos días, hoy te voy a mostrar cómo poner la alarma en tu Samsung Galaxy S21 FE. Para eso hay que entrar en reloj y aquí si quieres poner una alarma que ya tienes hay que simplemente pulsar en este botón. Para desactivarla hay que pulsar en el mismo botón y ahora para crear una alarma nueva pulsamos aquí en este botón con la cruz y ahora elegimos la hora y los minutos. Aquí podemos elegir los días en los que queremos que suene la alarma. Aquí abajo podemos también nombrarla o si no quieres que se repita, hay que simplemente no elegir los días, ¿sí? Aquí la podemos nombrar. Ahora podemos desactivar el sonido de alarma, de vibración o las repeticiones. Para hacerlo pulsamos en este botón o las activamos de nuevo pulsando en el mismo botón. Y si quieres cambiar el sonido de alarma hay que simplemente pulsar aquí, elegir el sonido. Aquí también podemos cambiar el patrón de vibración y también cambiar las repeticiones o los intervalos y podemos elegir cuántas veces se va a repetir y luego pulsamos aquí en guardar y ya tenemos la alarma activada. Ahora para desactivarla pulsamos en este botón, para activarla de nuevo pulsamos en el mismo botón, pero si quieres desactivar la alarma y quitarla totalmente de la lista hay que simplemente pulsarla y sujetarla y ahora pulsamos aquí en eliminar y ya no tenemos la alarma en la lista. Y es todo. Muchas gracias por ver el video, te invito a dejar un like, comentar y suscribirte a nuestro canal.